Opa, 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 opa. Modi bu sta? Tudu dretu? É modi, mosinhu di Dios? N ta spera ma nhos sta tudu dretu na parti di kel omi la di riba. Dja N ben sta li ku nhos. N sta li, N sta ta ba pa gabineti, modi pa no pa na papia di osu pamodi manhan é rostu pa Paris. E nhos sta tudu kunbidadu pa mosinhu, nhos ba ta partilha kel live li pamodi E, e mosinhu, mosinhu, ah nho Deus di séu. Kel-li é ka sô kabuverdianu nau, kel-li krê na mundu interu. Mosinhu, ten algen ki é runhu. Mosinhu, ten algen ki é runhu. Mosinhu, ami N ka sabe modi ki un algen ta ta nase ku mau korason, ku pritu mau. Mosinhu, N odja un live, e modi, e modi nha manu, sabe no? Mosinhu, N odja un live, mos, mosinhu, pora mosinhu. Ami N ta atxa, ami N ta atxa ma mundu, anos é ka igual na mundu, nos é ka igual. Mosinhu, nu pode ten ben, mesmu korason, nu pode ser ser umanu, mas mosinhu, sta un, un, un restu di algen ki sta ta odja li ka algen no. Mosinhu, ten algen ki si ten dizeju ta matau propi. Ten algen ki si ten dizeju, si ten kó di mata di verdadi propi, ku ta konsigi mata. Abo dja bu bai mosi. Ten algen ki ka ta pensa pa tras, ka ta pensa na si fidju, ka ta pensa na si mai, ka ta pensa na nada. Mosinhu, na mundu si algen ta ta-u mariadu, Ka bu fase mesmu merda ki el faseu, pamodi sinon bu ta fika mesmu merda ki el. Algen si fla flau ba pa merda, ka bu fla el ba pa merda, da kosta bu bai. Larga el pamodi bo abo ten diabu ten xuxu, ten diabu ten xuxu, ten Dios. Mosinhu ten algen ki runhu, ten algen ki ta ri, mo ten kredu. Mosinhu aves aves nhu ta fla kusa ma ten kusa ki ki N ka ta kridita ma algen ten koraji di fla-m propi. Ten kusa ku ka ta kridita ma ten koraji di fla-m. Ka ten ten kusa ka ta kridita propi. Kel-li N fla ma N ka ta fase vídiu, ma N ka ta nada más. Mozinhu, ten algen ki pamodi komu N ten xou la Paris i i otra manhan, N ka kre sta kusa más. Mozinhu, kel-li ka tra pa ka fla. Mozinhu, te ami dja N ta tadja diabus. Ka nhos ta manda-m mensaji, ka nhos ta manda-m mensaji. Ah, ku ten bu prubléma, ku ten korason di maldadi, ku tene bu xuxu na kabésa. Fika ku el, ka bu ka bu txoma-m, ka bu manda-m mensaji. Di si mola, kredu. Un algen ta ri morti di otu algen pamodi bo ku el nhos é ka amigu, pamodi bo ku el e sta ku omi ki bu sta ku el, e sta ku pai di bu fidju. Modi, mosi? Na modi? Munti mudjeris sa ta pensa ma omi, pamodi bu sta ku omi, bu ten omi. Omi, nen si mai ki paril omi ka di sel, imajina bo ki bu atxa omi prontu pa bu uza-l. Porra, mo, ta ten mudjer ki runhu, mos. Ta ten mudjer ki é runhu. Nelson, mi N sabia ma si mai ta moriba mau morti. Abo kel-li é kusa ki ta fala algen mi. Sera ki Dios Dios ka sta na mundu mas? Sera ki Dios ka sta li pa ta dau risposta ku ta fla algen ki kusa li sin? Algen ta manda un mensajen ta fla si, Nelson, dja N flaba bo ma oi ta perdi mai, oi ta perdi pai, oi ta moriba. Dja mi dja N flaba bo ma ta kontisi. Sera ki xuxu dja kapri na mundu? Algen, mosinha, abo imajina un kusa, mi gosi di N sin. Ami nton nha mai di fiu nton N ka ten direitu mi ki é sétima di fiu ki N ten nton N ka ten direitu da ku obu pamodi e ami ami é so mi ki ten ka di da ma otra vez di un omi pamodi bu ta sta ku omi nho ka nhos ka da mas ka da pa sta mas abo dja kel mina ki sta dja kel mina dja bu ten ki ta dizeja-l morti bu ten ki ta dizeja-l mosinhu modi mosinhu no nu ser umildi kunpanheru nu ruspeta kunpanheru nu ser pamodi mosinhu oxi bu oxi nu ta txora manhan bu ta sangra Nos tudu nos é ser umanu, nos tudu nu ta txora, nos tudu nu ta duense, nos tudu nu ta nu ta nu ta meste ajuda, nos tudu nos tudu nu merese. Abo si omi ka abo ai es ta tene omi dintu kasa dretu, es ka ta da ka ta rebenta un omi pa tudu kuma kula, es ka ta da omi furu, ka ta da omi kel-li, ka ta da omi karu, ka ta da kasa, ka ta da nada ki omi largas. Es ta fika es ta mo mo mosinhu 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 é ka oxi nau, dja ten uns un simana. Ten algen mosinhu ten algen ki é xuxu, N ta konta nho verdadi. Ten algen ki é diabu. Nelson, N flaba bo. Dja nu diskuti ami ku el, ki N pensa nen no, N pensa mi mi e blokian e diblokian. Nho lenbra di un vídiu ki N flaba ki el fla ma mi ta mata, mi ta mata. Koitadu mai ba móre si morti la, mi na dja mi na dja ta ta ri. Axu ki ke vídiu li sta sta na internet propi. Axu ki ke vídiu li sta na internet. Axu ki ami axu ki un parada di ke vídiu li na N ka sabe pa undi ki N odja. Argen ta argen argen ta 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 ri tristeza di argen. Modi modi modi. Nos é ser humanu mo. Nos tudu nu ta txora oxi manhan oxi é mi manhan é bo. É sima bu ten bu fidju si bu perde bu fidju bu ta kontenti? Si bu perde un mai bu ta kontenti? Mosinhu kel-li é un kusa ki kel-li nos tudu nu ta perde, nos tudu, nos tudu kel-li ta kontise ku nos tudu. Ka nu ka nu ka nu ri, ka nu ri sufrimentu di kel otu, ka nu ka nu atxa ma kin dizer pamodi oxi, oxi dja dja andadu na rostu, oxi dja andadu na rostu, oxi dja npiladu, oxi dja nha mai dja móre, ô nha pai dja móre, ô nha tiu dja móre, ô nha fidju dja móre, dja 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 ma bo di bo ka ta móre. Nos tudu nu ta móre, nu ta sangra, nos tudu nu ta nu ta nu ta baza lágua. Nos tudu nu nos tudu nu ben pa nu bai, nu ka ben pa nu fika. So ki bu ten algen ki é xuxu da mundu. O porra, o karalhu pa, foda-s. Kel-li, bu ten munti konbersu ki N ta kre. A txeu ora konbersu ki txeu pesoa ta papia kel konbersu pa kai un kuza di séu pa da riba boka. Ma pa ka mata-i nau, pa, pa, pa da pa korta di naris pa baxu moku, pa fika sen denti. Pode ten algen ki ten koraji, mosinhu. Asi, ten algen ki ten koraji, algen ta fla, nha, si N flaba bo, mi ta perdiba, mi ta, mi ta, mi ta bazaba lagua. El fla ki dja perdi si mai, inda el ta perdi, el ta perdi más txeu inda. Modi? Kel-li, abo kel-li é kusé, mosinhu? Kel-li é kusé, mosinhu? N ka ta ben gabineti. N ka ta ben nha gabineti li. Oji N ta priparadu, oji N ta priparadu. Má mosinhu, ka nhos skese ma é já sábadu li, lansamentu di Tino Militina, e na Luxemburgo. E Tino Militina na Paris di Fransa. Ka nhos skese, mosinhu, oxi N ben priparadu. Oxi N ben priparadu. Nhos odja. E, kusa ka ta, ka ta pode. Tilifoni li tanbe é mutu pisadu tanbe, karamba. Tilifoni li é mutu pisadu. E ka ta pode. Pode, mosinhu, aves, aves nu ta xinta pensa, mosinhu, no rasa no pidi Deus pa abensoa-nu ku nos familia. Nho rasa nho pidi Deus pa omi di nhos ka larga nhos pa mura ku omi. Nho rasa nho pidi Deus pa nhos trabadja pa nhos sabe di nhos fidjus. Nho rasa nho pidi Deus pa abensoa nhos, nhos fidju, nhos mai, nhos pai, nhos, nhos familias, nhos kasa pa ser abensoadu. Mosinhu, oxi, si N perde un familia di meu, pamodi mi ku bo nu ka ta fila, mosinhu, mo, maioria di algen, ma, maioria di algen sa ta briga so kel kusa ki ka di sel. Ka ta briga si kadera, ka ta briga si obo, a ta briga kadera di algen. Un mudjer ta dizeja un algen mal sô pamodi kel algen, si pai di fidjus, sta ku kel otu algen. Mosinhu, ningen ka nase pa ningen. Ami N pode ten ami N namora ku más di 20 ô 50 ô 200 ô 1000 mudjer, N pode ka sta ku ninhun kos más. Má dizeja pa es sta filís, pa es sta ku se vida. Bu ta algen ta fla, Nelson, dja N sabia, dja N sabia ma el ta sufriba, ma el ta txoraba, ma el ta perdeba i perde si mai. Sera ki bo, bo, sera ki bo é prontu? Sera ki bo, bu ten korason? Sera ki bo, bu ta ama bu fidju? Sera ki bo é ser umanu? Mosinhu, aves nu ta, aves ka nu uza nos boka pa nu fala xis palavra pamodi é tristi, é tristi pa nu odja, pa nu ta, pa nu ta silebra, nu ta ri algen ki perde familia. Mosinhu, mudjer bu pode ranja 50, fidju bu ranja 50, ma mai é so un. Mai bu ka ta konsigi ranja 2 ku 3, fidju bu ta ranja 2 ku 3, mé bu ta ranja 2 ku 3, karu ta ranja 2 ku 3, ma mai é so un. Nos tudu nu ta móre, nos tudu nu ta duense. N da, Nelson, N sabia, N dja N flaba bo ma e ta sufriba, ma e ta oxi si mai dja móre, e ta koka, e ta da. Abo nhos pensa ma algun tenpu na mundu ma un mudjer ta obriga un omi ba sta ku el? Mesmu ku te dinheru, bu ka ta fika la pa mutu tenpu. Ntende? Modi ki un algen ten koraju? Mosinhu, aves txeu, txeu algen ki ta fala ku nos é ka algen, é o dimoni. No nu toma atenson, no nu toma atenson ku txeu algen ki ta entra na, ki ta entra na nos vidas, ku txeu algen ki bu ta konxe, ku txeu algen ki ta papia ku bo. Tudu algen é ka algen. Bu ta algen, algen ka ta pensa na si familia, ka ta pensa na si trabadju, ka ta pensa na limpa kasa, ka ta pensa na laba kadera, ka ta pensa na, na tra peruka di kabesa, ka ta pensa na txoma si mai. Ta fika ta pensa so na omi, na mudjer ki omi sta ku el, na mudjer ki ta fla sta ku el, o na kili. Mosinhu, no nu, no nu, no nu abri odju, no sta na sekulu 21, no nu pensa mas na nos kabesa, na nos familia. Abo pamodi, pamodi omi ku sta ku el, ka sta ku bo, mas sta ku otu algen, abo é sufisienti dja poi vida di kel algen, pamodi kel algen sta ku omi, sta ku pai di bu fidju, sta ku omi ki é di bo, sta ku omi ki é di bo, bo omi bo ki paril, e bo ki kura el biku. Bu da mama na bu petu pamodi omi dja ata nhos obu dja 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 ta si omi si ka kre sta ku nho mas dja gosi dja nhos ta mata nhos ta mata mudjer ki omi sta ku el mosinhu kel kusa li sta mas na mudjer mudjer ta kobisa si amiga sta ku é un kusa nojentu mosinhu no nu abri oju no abri oju no nu pensa na dia di manhan Você entende? No nu pensa na dia di manhan mosinhu no nu ruspeta mosinhu ka ten algen na mundu Ki bu ta dizeja algen mal, bu ta fase algen so maldadi, ki bu ka ta paga-l. Antis di bu móre, bu ta paga-l. Antigamenti, bu ta pagaba, el ta flaba bu ta infernu, má infernu é téra, gósi infernu é kauverdianu, infernu é Kau Verdi. Ma das tanbe ki omi bira ta sai di dintu si kasa ku si mudjer ku si fidju, ka era gros boa, ta bai ta kore tras di fanadu, el e kila ki vida ta da. E un duensa ki dja ben mundu, ma kila e un duensa tristi. Mudjer ka ka sabi perdi omi mas. Mudjer gosta si perdi omi, ten ki ta ba kasa korda pa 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 kes kes omi ka sta ka fila mas ku kel otu mudjer. Gosta di sin bu ka pode tene bon karu pamodi es ta es ten ki bai pa es tragau. Pur isu N ta fla tudu nos ki sta li mosi, nos tudu ser umanu, Onisi ki nha amiga ki ki N ta fla ki sta li ki N ta odja, nhos tudu ki nhos ten nhos konprimisus, ki nhos ten nhos algen ki ta ruspeta nhos, nhos madja nhos boka, ka nhos papia ku ningen kel ki é sabi pa bo. Ruspeta bu ma. Si bu tene omi dretu, pamodi sta un monti ki omi es ka tene no. Sta un monti ki sta sta ku omi na internet ma e pesoalmenti omi ka tene. N ta fla kenha ki ten si algen ki nhos sta dretu, nhos sta filis, nhos ruspeta, nhos mai nhos boka, nhos nhos libra di leba txeu algen nhos kasa. Nhos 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 kuidadu ku a ki nhos nhos da un topada dintu bu kasa ku bu mudjer, ku bu maridu, nhos kuidadu ku ta konta tudu kel ki maridu faseu. Nhos kuidadu ku ta konta senas as amigas. Maioria di algen ku toi algen ta leba kunpanheru kasa korda, ku toi ta ten kel li, ta oi ta ten kel la, ku toi ta ten fofoka, é so na midjor amiga ku midjor amigu. Mostra ami N ka ten nun midjor amigu ki N ta konta nha segredu, kusa ki N ta pasa, N ta dexa-l pasa. Pa N fla-u, N dexa-l na konta, ô nha mina la ta muka N sabe, ô ta fla-nu ta ranka el. N ka ten kes tipu di amigu la, nen família, ki sa foda-s. Ala Oriza li, mudjer bunita, trabadjadera, ma e ta fronta ku minis. Ma pergunta-l, e lomi, lonba na ku pa mata e dja. Sima mi, ô pensa, nho pensa mi é so mi, so mi ki dadu pankada? Li nsin sta más di 18 algen ki dja sotadu, dja piladu, dja matxikadu. Mi tanbe N dadu. Ma mosinhu, nhos oia, gosi di bu ta trabadja, bu ta trabadja pa bu ten bu kasa, bu karu, pa bu ten. Es ta djoba azofu. Es papia. Es odja-u ku bon kasa, es papia. Bu sta ku un omi ki ta staba ku otu mudjer pamodi bu ka varoliza di otomadu, es ta entra na bu vida pa es straga-u. Nhos tudu mosinu nu trabadja, no nu ten nos feria, ka nhos ba feria so diskoteka, so Kabu Verdi, so kel-li. Nhos ba Fátima, nhos ba da misa, nhos pa libra nhos di boka di o dimonis. Nhos un monti nhos ta fika nhos ta ba diskoteka i pu unha karu, pu kariera karu, pu bariga karu. Nhos ba Fátima, nhos ba Rasa, nhos ba pidi nhos Deus pa abensoa nhos, nhos kasa ku nhos família. Nhos arete, nhos para di kore pa diskoteka, nhos para di kunpra kusa karu. Ka nhos lenbra di Deus, so ka nhos da topada. Mudjer, nhos tanbe, nhos ta ten nhos omi dentu kasa, nhos ka ta da valor, nhos ta fika nhos ta bu ten mudjer ta txoma ta fla nha omi ten birotinhu, nha omi ta txera fedi, nha omi ta. Más nojentu é bo ki ta pâpia na vida di kel ómi ku ta dita si baxu. Mudjer ki é mudjer, prinsipalmenti kel ki ten fidju ku se ómi, nhos ruspeta mos. Nhos kuidadu ku abri nhos bóka. A ku ten prubléma, bo ku bu kazal, ka bu konta ningen. Si bo bu ta konta, a ki nhos ten prubléma, pa bu ka ta konta-m, a ki sta riba bo, fla, Nelson, oia, na vida xamada, oia mo ke ta baza-m obu la. Kel-la bu ka ta fla. Ah, ke tra un surpresa, ke ta kasa ku bo, nhos tava kasa sukundidu pa ka da konta pa nho, nho ka ta traze, nho ta fia, nho ka ta traze nada. Mosinhu, nhos rasa, nhos pidi Deus pa libra nhos di o dimoni pamodi gosi di nsin, 50 pur sentu di algen sa ta ba kasa korda, sa ta, mosinhu, odju di algen é prigozu, i algen ta rinka na bo é prigozu, pur isu N ta fla mosinhu, nhos kuidadu ku midjor amigu. Midjor amigu é bu kaisinha ku ta sirbi na kadera tudu dia, si bu ka tra ta fedi ku bu boka. Su ka laba ta fedi. A ki bu ten bu prublema dintu kasa, ba igreja bo so dia dimingu bu rasa ku bo ku Dios. Ami nta tinha prublema ami ti oji nka txoma kiminda nfla kiminda nsta ku prublema isu mas akilu. Ami nsta dintu ku mudjer dja muda pa otu kasa, dja nsta ku otu mudjer, dja mi nsta ku mudjer kasadu muda, dja nsta ku otu dja muda, nsta ku otu dja muda, ma mi nka ten minha mai ka ten nada a ver pa ma mamai i ta flanu i ka ta kume nsabi, ta flanu dja nu dana pamodi e ka ta toma banhu. N ka ten nada ki ba konta ningen. N ka ten nada ki ba kontau pa N flau, pa N flau si, oia, i ta flanu kili. N ka ten nada ki kontau. Fala ku Dios. Pamodi a kuda topada, a ku ta matau, ta flau, Nho Deus, nhu djudan. Ta txoma algen ta konta, ah, nha maridu ten birotinhu, e ten, e, e, e ka ta mutu la boka. I bo, kes kabelu ku ta pui, ku ta ten 50 anu ku na kabesa ku ta tra. Ami N kustuma ba kasa di algen atxa kaisinha sakedu asi. Kel kaisinha ki ta feti feti fetedu txeu dja ka dja fla na kadera. Ma é kes algen ku ta atxa ta kanba dentu bu vida ta fofonha. I tanbe xame N fla nhos kel-li N ta fla pa tudu nhos mudjer nhos branda pa N ten fla. Ma primeru N ta fla nhos ka nhos skese. Mosinhu ka nhos skese ma 22 Na Luxemburgo nu ten Leo Pereira, e nu tene Toro, dia 22 na Luxemburgo. Dia 29 nu tene nu tene homenagem a Catuta Branca, nu tene e, vários artistas na Luxemburgo. E também principal sábado de manhã tá sta na Paris. Quem que é fã se crê konxe ka tem problema. Tá sta na Paris sábado pa lançamento de Nha manu Tino Militina pa se álbum Vitória Pamodi nha vitória ki ta resebe mi Na nha obu ki ta manda em mi Ka pamodi dja N sta ku bo Pamodi wa ta subi kexu txeu Por isu ki mi dja N namora txeu Ma mudjer ka ta manda na mi no Bu ka kre larga Ah, nu gogo ta bai. Ami na kun toma na Cabo Verde. Ami ki kura mbiku i ki minta. Abo nu konxi prontu pa nu monta. Kada sertu, kada sertu. Kada gen brasa pa si montanha. Ka nho skesi, mas bo si nho ki sta na Paris, nho kumpra nho bilheti pa sabru, sabru li na Maison Rouge, i tanbe tudu kes kenti ka gosta di toma banhu, la ten pisina. La ten pisina, nho ta, nho ta laba, nho ta laba. Pa tudu kel algen tanbe ki ten boka fedi ku ta atxa ta papia na vida di algen, ta kup, ta papia, ta fofoka, nho bai nho laba boka. Satanás kubisozu. Mosinhu, Yoli, nhos oia un kusa. É na midjor amigu ku ta perde mudjer. É na midjor amigu ki ta ben fla-fla. É na midjor amigu. Djo bu ta ten midjor amigu, gosi li sin. Bu ta fla, oia, N sta di géra ku mudjer, larga mi na bu dexa bakandesa. Ô te kazadu ta dau. Aki oiau la na merda, es ta purosu ku rosu na besa la ku tel. Porque nha ta fla nhos, mosinhu, nhos tudu ki nhos ten nhos konprimisu, nhos konprimisu ki nhos ten nhos maridu, ah ki nhos ten nhos problema ki nhos kre fala ku algen, nhos ba fala ku Dios la igreja. La igreja. Tudu gera ku ta na Facebook ta ben na midjor amigu, na midjor amiga. Bu ta odja mudjer ta larga Tubi ki manhan sta na Paris. De viaji la Purtugal, de viaji N ta ben konta tudu stória. Gosi N ta fla, N ta fla gosi li nsin. N ta fla gosi li nsin ma odja ku omi. É ka si nau, meu sinhor, é brinkadera, nha amigu, nha amigu, nha amigu. Mo ti fala un kusa, ten munti omi ta larga mudjer riba kama, ta kore, ta larga mudjer ta kanba, ta, ta, din ta, dja N odja omi detadu riba kama, omi ta txoma na tilifoni, detadu na frenti, ba namora. Ba namora ta txoma, ta fla, nha amigu é modi? Nun, bu ka ten nun amigu pa txomau pa ganha dinheru, pa trabadju, pa, pa, pa fla, oh, dja N kunpra aí un kusa li pa N lebau, dja N kunpra un karni pa nu kume, ô bebida. Amigu bu tene senpri pa trau, pa trau di bu foku. Bu ta odja omi dentu kasa ku si mudjer, 11 ora di noti na vez di nbrasa si mudjer, ta txomadu, ta sai, ta otu nen dinheru ka ten, ta sai ta kori, ta bai. Nhos ki ten nhos konprimisu, nha ta fla kenha ki sta ku si algen ki nhos sta dretu, nhos ruspeta. Nhos ruspeta, mosinhu. Nhos maia nhos boka di konta nhos segredu. Ma pa para, nhos dexa konta mintira tanbe. Pamodi ten un monti ki sta ta konta mintira, ta fla kusa ki el ta fase i ta fla ma kel-la mi é ki fase. Ma kel-la é ki fase. Ten minina ki ta namora, pa nhos, pa N konta stória li. Si kre ku ka konta, nada ka ten, N sta fla. El ta namora ku un mon la di nha zona. Mosinhu, mos ten manduku más di ki di meu. Si di meu ka fladu nada, imajina di se. Ma gaju ten manduku. N sa ma ten manduku. Gaju ten oitu fidju. La li ta sabe kenha. La di nha zona, nu mora na mesmu zona propi. Mina fla, ah Nelson, nho di nhos ómis ten só boka. Un papia ku el ka kontenti. N da-l, nhos obi, nhos obi riposta. El fla, ah, nho di nhos ómis ten só boka. Ala, ala ku ke mo, mo la di bos ómis bira otinhu. N fla, mina, pa sen bo ki ten kapiton grandi. Pamodi mos ten kusa tra dodi di meu. Nton abo, nton abo é posu ku ten na kadera nton. Abo sorti bo su Deus dja dau bu ka kre. Tambe u aki Deus ta da nho ta da nho nho ta lombadu po ti nho tradu koka. Ave u ta dja mudjer ta atxa bon omi sta kori ta ta kori tras di bunitu kabelu finu famozu nho sta koka. Nho ranja o sapati kontra nhos pe. Pikinoti dimas ta doi na pe grandi mau ta fika palhasu. Tubi ki rapas la dimas. Tubi ki nsta na Paris manhan. Manhan txoman. Manhan media nsta na Paris. E, e ka só omi tambe, é só omi ki ka ta fla, mudjeris pa nka kre pa dan atrazu. Ma mi tambe é un rapasinhu dretu, rapasinhu di pas. Ami N ta sai ku nha tersu na saku, N ta sai N ta pidi Dios pa leba-m ku papa ta traze-m ku vida ku saúdi. N ka ten medu di ningen, N ka ten nada di ningen. Ami úniku kusa ki N ta fla, ningen ka ta manda na nha obu. Kel-li é Deus ki da-m pa N kume nel. Kel, traves di kel-li dja N piladu, dja N matxikadu, dja N lonbadu. Te propi dja mesadu kortadu kel li. La N pensa mata algen. Pur ki N ta fla mosinhu? Mosinhu, sta ku algen, sta ku un pesoa ka sta pa manda, mosinhu. Aki nhos sta ku un omi dentu kasa ku sta na ta txiga na ti na pontu ke pa pa fla omi kel-la ko fase, bu ka tene omi inda. Pa txiga ti na pontu ki bu ta txoma omi atenson, ka wala. Na nha omi ka ta wala. Nha omi ka ta la. Bu ka ten omi inda. Ki ti sta na pontu na kel omi, si omi ta sabi kuse ki é eradu, kuse ki é sertu. Si omi ninhun ta oia lumi, ka ta pui mon na lumi. Pamo ka ta taia pega pui mon na lumi. Pamo ka ta taia pega mata kabesa. Pamo ku ta taia pega toma un serveja. Dexa ba toma serveja, bai mata kabesa un bes. Nton. La di matu, mi na fla, mi na fla, é ka tudu ki mudjer sa ta konta ki é verdadi. Mudjers tudu aki omi ka, ka sta da sertu, mas omi ta txera fedi, omi ta txera fedi, omi ten mirotinhu, omi é porku, ka ta da boka. Nhos para ku konta mintira. Si omi ka ta da boka, ka ta txera fedi, ten obinhu, ka ta, ka ta fasi, ka ta fasi kel-li. Pamodi ku pari ku el ku kasa ku el? Pamodi ku ta briga ku si ku kel otu ki sta ku el? Pamodi ku ta tenta matal na kasa korda atraves di kel otu? Nhos para di konta mintira. Nhos para di paranoia. Nhos ka sabi ma kel maldadi ku ta fasi algen, ma el ta kaba ta volta pa bo. Kes tolisa ku ta fasi, djobe li. Bu ta oia algen ta bisa Facebook falsu, ta koba algen, ta koba, ta koba. Bu ta oia algen ta dize algen mal, bu ta oia algen ta kre tenta stragau. Abo nunka bu ka ten lus. Pamodi un mudjer, un mudjer ou un omi ki é felis ku si mudjer ku si fidju, mosinha ka ten tenpu di di bate mon pa pidi un satisfason ki ka ten nada a ver ku el. Un mudjer ki é amadu ku un omi ki é amadu ku si familias. E ka ten tenpu kore tras di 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 xurika. Ora ta ntende? Pamodi si bo, si bo é un mudjer, bo dintu kasa ku bu familia, bo dretu ku bu familia, bu ten kasa pa bu pa limpa, bu ten kumida pa bu fasi, bu ten trabadju pa trabadja, bu ten maridu pa toma konta, bu ten fidju pa toma konta, bu ten bu kasinha pa toma konta, modi ku bu ten tenpu di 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 papia na vida di algen? Pamodi nhos ka ta foka más na nhos kabésa ku nhos trabadju? Bu ta oja mudjer ta la ta foka más na pâpia ku amigas, na pâpia, na odja porkaria ki sabe di si maridu. A ku perde maridu, bu ta fla, ta ta fla é bandida, é kel-li. Bandida é bo ki troka bu bu maridu ku kusa ki ka bali pena. Mi dja N odja monti algen ki es sta dintu kasa ku mudjer ô ku omi, duru na live, na kes tenpu na live di José ku di Seba, na Paranoia, na kes tolisa, na djobe Amor, amor, mi N kre fase amor, N kre durmi ta trabadju. Não, para, para live sta kenti. Nhos tira burgonha na nhos rostu. Nhos ta odja negatividadi di algen. Nhos ta odja poka vergonha di algen. Nhos ta odja algen ta faita algen na mei. Nhos ta odja un algen. Mosinhus, alô. Nu ruspeta nos kabesa, mosinhu. Nu da valor ke ki bu ten dentu kasa. Sta un monti mudjer ki ten vontadi di ten un algen di verdadi pa es konstrui familia. N ta fla na nha kazu, ta ten un monti algen ta tene vontadi ten un mudjer pa es sta dentu di kasa. Bu ta ten me dia bu ta txoma un mudjer, bu ta sta bu ta dentu, si ka nhos ta briga ma nhos ta fala, nhos ta ba nhos fera djuntu, ten vontadi ka ta tene. Abo ku e na mo bu ta da pa dor. Sta un monti ki ten vontadi di da valor. Sta un monti mudjer ki sta algen ki kre fika ku el di verdadi, ma kel-li ka kre nau, é bandidu ki es kre. Ta ten un monti algen ta xinta ta papia ku bo verdadi. Nau. Bu ta ten aves más di anu bu ta kore tras di un algen, dja N odja mos más di 3 mes, 4 mes, 5 mes ta kore tras di un minina. Kantor ben txeu brikadera, da ku furu ku tudu. Kel-la ki é duedu. Ten un monti di mudjeris li ki dja sa kuse ki é sufrimentu, ki dja sa kuse ki é dor, ma es ta fase algen xinti dor. Dja N odja algen ku maridu, ku maridu, ku maridu dentu kasa, ta larga maridu ta diskoteka. I ka fla, es ta, es ta monta dentu di, es ta monta dentu di kasa banhu. É klaru. Pamodi é tristi bu ta oja un algen a ki ten prubléma, ta sta dintu kaza ku se maridu, bu ta kontra kos tudu dia, nhos ta kontra, ten Luxemburgu ten kantu, ta kontra kos tudu dia, ta tudu trankilu. Brr ka ta da sertu. Pamodi sta un monti porkaria. Djo, ten mudjer ta pu kabelu ka ta tra, ta fedi. Ten mudjer kabelu baxu brasu, li nsin burmedju, ku omi ku tudu, e tudu dos. Da pa un, tudu dos. Ten mudjer ka ta kuida. Mosi, bu ta sai na rua, bu ta oja mudjer, mudjeris ten ki ta kuida pa bu omi. Ten mudjer pensa ma e txia kasa laba, otu ta, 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 ami oja un monti. Ta toma banhu nen boka ka ta da. Ta da bafu fedi ku ta pensa koka ki koka ku tira. Nhos pensa ma algin ka ta rapara? Nhos pensa ma algin, nhos pensa algin ka ta rapara? Bu ta sta na festa bu ta odja algin ku kotxi-kotxi fedi. Omi ku mudjer ku tudu. Agu di grasa. Agu ku pudi fla kuazi di grasa, agu baratu. Bo ta intende? Mosinhus, no monti di omi nha ku ten nhos mudjer nhos varoliza pamodi dia ki makaku beju pega, ami sta uiu ragaladu ki pega, nhos ta koka. Nhos ta koka. I sabi ma sta un monti omi ki si mudjer larga ta dodu. Bo ta intende? Pur isu ki N ta fla mosinhu, monti di nos ki nu ten nhos prubléma dintu kasa ku nhos família, nhos para di konta algen kel ki é ka verdadi. Kel ki é ka verdadi. Pamodi, bu ta sta ku algen, bu ta konta ku tudu algen, bu ta konta trankilu. É sô Omi sai ba kasa di kel otu, di kel otu pa fora, porque mudjer pa fora sa ta fasi stragu. Rapaz, N ta fla nhos, nhos toma kuidadu ku minis. Sta un monti, na Luxemburgo sta un monti mudjer soltera, Fransa pa tudu ladu. Minis sta ku fomi. Monti nhos omi, nhos ta sai di vez en kuandu, a ki nhos sai, nhos toma kuidadu, pamodi Novidadi sta ta kore. Livru dja da tenpu antigu na bida. Nhos ta sai di kasa sesta-fera, nhos ta konta mintira ma nhos ta ba lonji, nhos ta bai nhos ta rabenta, minis ta pega nhos, ta pila nhos, ta matxika nhos, ta lombuta nhos, ta karapati na nhos, ta rabenta nhos, nhos ta txega kasa ku boka stangu fraku, ta txega kasa sima omi ka ta da na kaxinbu. Ta txeu mudjer tra konta. Pur isu, nhos toma kuidadu. Nhos toma kuidadu, nhos ka pode ka nhos bai pamodi mininu sa ta papia. A ta papia. A ta papia. Kaba mosinhu. Ami ta konta nhos verdadi. A vez a ku sta ku bu fomi ku bu atxa, bu ta kre pila ben piladu. Di ken pila ben piladu. Ami N ta lenbra un bes, dja dura, dja dura, dja dura, dja dura, dja dura, ma mensajen N odja, dja dura, dja ten monti tenpu. I un, i N ta namora ku un minina, ma ami N ka sa si minina tinha maridu. El la Purtugal. N ta na Purtugal, N ta na N ka ba pa Inglaterra inda, isso foi na 2014. Namora ku minina, sta un monti mudjer ki ten omi dentu kasa ki omi ka pode ku mudjer. Ki si sabi kuse ki si mudjer ta fasi, o diabu. Ten un monti omi ki ka manda. Kel la livru dja da. Ten un monti omi ki subi na ku el, sai pa sima ku el, pa fla. Mosinhu, nhos kira na fora, nhos kira na meia di buru ku limanu, ku galinha ku patu, ta sabi da mudjer, pega mudjer. Mudjer ta dentu kasa ku el, da vontadi nho sai na matu nho rebenta kusa, riba pe di spinhera, dentu kavi, dentu jilera, nunde ki da. Omi subi na kama abri pe, subi ta goia, yes, nau! Mudjer bu pila, bu pila, bu rinka kusa, labanta pe, rebenta kusa, bu ta da pila kusa ku el ka trabanhu, bu Bu pomada bu sai na kel otu ladu, bu torna ben ku el deta, el deta, bu kume karni, bu ben bu txa detadu, ama levanta pe, bu pila e kusa, so si, não, omi ka ta fa kila não. Konta storia. Makaku beiu pila mudjer di un gaju, pila mudjer di gaju, un noti pila ga pila mas kila é di infetu di bebida, ou infetu di munti kusa. Pila kusa mina pila. Mina ba banku rinka dinheru da gaju e tudu pagu. Mina txiga kasa txiga omi kantu el trabadja segunda-fera el fla eu fla não di kua onti pasadu bu txiga sima ki bo ki ta manda. El fla bu txiga kasa alegri bu txiga kasa piko kunpridu. N ta fla mosinha si nhos ka pode sta ku mudjer nhos larga pamodi sta un munti ragaladu. Nhos sta un munti ragaladu tanbe. Sta un monti mudjeris. Pode pamodi ku ta oia mudjer aves ta trai omi. Bu ta tinha mudjer dentu kasa, bu ta oia mudjer gosi nin sin, munti algen ata manda ata manda kunpanheru video. Bu ta oia mudjer dja dja lantadu un pe, bu ta oia kel otu dja pudu kel otu pe pa la, bu ta oia kel otu dja pudu kabesa baxu kama, dja pudu kabesa dentu jilera, e dentu sanita, e pa li pa la, abo ata pui so kel mesmu pusison. E pur isu ku ta oia minis ta manda kunpanheru, mosinhu nhos oia, kel li e sima N ata fla nhos. Pamodi ki nhos ta oia omi, mudjer pa fora ta tomau maridu? Nhos sabe kuse ki mudjer ta fase ku omi a ki sai fora? Nhos pergunta, nhos pergunta-m, N ta fla nhos. Nhos sabe kuse ki un mudjer a ki pega un omi? E mudjer ka ta pensa pa paga hotel nau. Mudjer ka ta pensa nada nau. Mudjer sta paga ma bo ta ta Ami N kustuma lebadu hotel un noti N paga 14 noti. N txia kasa N lebadu hospital. Nhos sabe kel-la é kuzê? Nhos sabe kel-la é kuzê, ómis? Nhos para di tranka bebida na kadera aki nhos ba sta ku menba pa nhos durmi. Ómi ki aki bu ku mudjer otel, kuzê ku ba fase? Mudjer, aki nhos ta ba otel gosi ku ómi, nhos ba ku pó na mô. Nho ba ku xikoti durmi nho baza po. Ma mi ki fla, mi ki responsabilidadi. Dja N obi nobidadi li ki otu ladu ta ben. Ma tanbe livru ia da. Omi ta ba otel ta da un po. Ta da dos po. Kila ka pa mata. Ami, ami N pode ka bai, ka lebadu. Ma ami si N ba otel ku mudjer ki N ka dau di kuatu pa riba, pila-m po. Un ka kel mudjer na mundu. Si N ba ku bo otel ki N dau, ki N ka dau di kuatu pa riba, baza-m di po. Ma mi ki flau ma baza-m po ma so na gran, so na kadera ki ka ta anda mas. Si mi ku si ki N ta sai di nha kasa pa mi pa N ba dita, pa N ba paga otel pa N ba dita ku mudjer pa N ba da un po, do po. Do po N tra nha punheta li na kasa. Mi nha ngonda pa nha obi nha nobidadi ma nhos sa ta da nhos para, si nhos ka pode ki nha pa nha txoma ken ki pode. Si nhos sabe ku ta pode, ku ta txiga, nhos para di ba otel pa nhos ba so ku garafa di bebida. Aki ta ba otel nhos ba ku karni. Kumpra galinha, pato, pa, não, pato não, pato não. Ô, oh, pato, ô, oh, tá mole. Kumpra karni rafogadu li di kasa o akoi, rafoga galinha, pato, não, pato não, peru, kusa o akoi karni na mô. Bu tra um povo kume karni, bu toma um whisky. Padia ku pó. Ah, e, ami, kaba go, maioria di mudjeris sa ta ben ku omi di un país pa kel otu, ta ben ta durmi. Ta ben ta subi kama ta deta. I ten kes tipu tanbe ki a ki ben ta mudjer ta ta ba pasaj ta ben Luxemburgo, ta ben ter kos, ou ta ba Purtugal, di Fransa pa Purtugal, ou Fransa pa Purtugal, ta bai ta ba ter ku amigu, ke tanbe pa sota ku po. Ma tanbe mosinhu, ka nhos skese. Ma já é sábadu li nhos kunpra nho bilheti na na Paris di Fransa, lansamentu di Tino. Nhos tudu ki sta na Paris, nhos pripara pamodi kel dia fladu kusa ti manxi propi. Kel dia propi kes lansamentu ki fasedu li é ramedi di omi ki ka ta da mininu kumida. É ramedi di omi ki ta maltrata mudjer. Ba ke festa la bu ta obi música ku letra, bu ta bai bu ta ruspeta bu mudjer. Bu, nho bai, nho ba obi, nho ba obi, nho ba obi verdadi. Nhos bai txeu, nho kumpra nhos bilheti, é la Maison Rouge, nho kumpra nho bilheti, no bai no na rebenta dintu Paris, pamo, porque dia fladu propi. E tambe kes omi tambe ki tene kusa tapadu, ki ka ta pari, ke dia tambe ta bai ta pari. Pamo ke dia ke festa la é abensuadu. No nu bai no studu dia 8 di 8 di, di junhu, ki é sábadu li, otra manhan, na Maison Rouge, mosi nho ki sta na Paris, nho kunpra nho bilheti. Nho kunpra nho bilheti tardi sedu, no nu bai no na fasel bunitu. Nhos amo, nhos amo ki sta bunitu li. Nhos amo ki sta retu li sin. So ki kabelu sta un bokadinhu tortu, mas aki N bai la, N ta, N ta, N ta, N ta kunpri. N ta kunpri, N ta kunpri. Mas rapasinhu tanbe ka fei. Mosi na fla nos tudu, mosi, no nu ruspeta mas grandi, mosi. Pamodi é tristi, ma mas tristi igual é kel algen ki ta paga un omi pasaji di un pais pa kel otu. Omi ta kontra ku omi na aeroportu, omi ta bai pui maleta la na kasa, na vez di ba da ku Zeka Diabu, ta pui ta korta di amigu. Mas tanbe sta na moda, omi ta larga mudjer ta fika ku omi. Nhos ka sabe kila? Nhos ka sabe kila? Sta na moda, omi ta larga mudjer ta sta ku omi. Pur isu ta fla nhos toma kuidadu. Ami, Ami nessa di kel jetu li, rapasinhu di 39 anu di idadi. Mosinhu, dja N bai, dja N lebadu Inglaterra, dja N lebadu Holanda, dja N lebadu Paris, dja N lebadu munti kau. Mas ami ka ten nun amigu, nun amigu. ki N ta ki N ta ba ter ku mudjer pa ma korta di amigu, ma ta ba kume lo. I tanbe ka ten nun kasta kau ki N ta bai si N sama N ka pode, N ka ta bai. Ami gosi N ka kel mudjer ta fla, Nelson, ben ben pasa un semana djuntu, N ka ta fla ma N ka ta fla ningen pa fla-m pa N bai nau. N ka ta fla, Nelson, N kre pa nu pasa un fin di semana djuntu, kel-li kel-la, trankilu. Si N sama N ka pode, N ka ta bai. N ka ta bai. Ta ten kes mudjer ku ta namora ku el fora, ta frontau pa bai pa ten, ten mudjer ki ta, ki ta fronta omi pa sta ku el. Ten mudjer ki ta fronta omi pa pui na Facebook. Ten mudjer ki ta fronta omi pa fla ma u ta ama-l. Ten mudjer ki ta fronta omi, ta pui omi ta konta mintira. Ten mudjer ki ta obriga-nu konta mintira. Fla ma, fla ma u ta ama-m. Fla ma bo é sô di meu. Nen mi é ka di nha kabésa, bo mi é di bo. Nen mi é ka di ki mi N ta pamodi ki mi N ka sta ku ki mi N ta pa N abrasa-l manenti. Abo go ki N atxa-u prontu ku ta manxa, u ta da kapiton pa tudu ku mon ku ladeira. Ago bu kria ten kel-li go so pa bo. Pamodi? Pamodi go? Pamodi? Nos nu fase atenson, mudjer ku ta odja tudu kundi ki omi ta bai, e ten ki ta buska gera kel kela e ta ta fladu me kes tipu mudjer ki ta fase ke mesmu kusa ku ta fase, ke mesmu kusa ku ta fase. Nunka ka bu foka na eru di kel ki algen fase, fase kel kusa ku ta atxa ma é sertu pa bo, ka bu fase nada Pa agrada ningen, fasi ki kusa ki bu gosta. Mi gosta di nsinau fasi eradu, i ami N ta fasi ma pior, o N ta fika so troa N ta flau ki kusa ku fasi eradu. Ki fasi eradu é bo ki fasi eradu. Kada algen ta sigi si kaminhu. Ma tanbe nobidadi sa ta kori. Kel-li livru ki da ki N ba toma livru onti. Omi ta ba otel ta da un po, dos po, ta subi kasa ta deta. Otel ka fasidu pa durmi, fasidu pa durmi na bu kasa ku ta paga renda. Hotel ele a hotel é pa putaria. Kuse ki vai fazer hotel ku mulher? Kuse ku au lua de mel? Kuse ki bu ta sai di li, bu ta bu ta Portugal te com dama, ou a França te com dama, nho sta na hotel, kuse ki vai fazer lá? Boa missa. Que homem eu responden li, homem, nós que homem, nós que tem Zé Cadiabo, senhor mi, kuse ku ta fazer dentro de um hotel com mulher? Bu é pa txoma amigu pa ter ku bo la hotel? Bu é pa txoma tudu bu família pa ter ku bo la hotel? Hotel é 24 ora, bai rebenta pa tudu ku bai pa bai pa kasa pa bai pa deta. É kuse mas? Kuse ku fasi na hotel? Abo dentro do hotel pa txoma tudu amigu pa ter ku bo. Omi dja ngunha omi la hotel, ta txoma omi pa ter ku la hotel. Kese bai pega mudjer, pega kume mudjer, ta tra pa kandesa. Omi ki sta na hotel ku si dama, rebenta, ke dia é kume bebe, rebenta ti manxi ka ten durmida. Nton, Ma mosinhu ka nhos skese, nhos ki sta na Paris, nhos kunpra nhos bilheti, mosinhu. Nhos kunpra nhos bilheti, pamodi já já manhan N ta sta la ku nhos. I tanbe, ka nhos skese ma sábadu N ta tene un live ku Yuka Papel Kriolu, e na kel kanal Bazofu di nos. Nu ta fase el, nu ta fase live, dipôs N ta kunbida algun di artista, si Tino ta kre entra, ta entra na kel live. Manhan nu ta fase sábadu di tardi. Algun di artistas kre entra ta da si opinion, ta da opinion i di ta fala algun kusa sobri di kes festa o si i sobri di lansamentu di Tino. Pamo lansamentu ka ta ka ta foi so na Paris, ta foi na Portugal, na Luxemburgo, ta foi pa tudu kon te na Merka nu ta fasi, basta nu ten Dios na kurason. Kel la basta ten Dios na kurason, nu ta fasi el pa tudu kon ku la. I nhos tanbe ki sta na na Fransa, o o o Orgulho nega, kunpra bu bilheti já. Nhos tudu ki sta na Paris ki manda mensajen, nhos entra na kontaktu na na sta na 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 face di meu, sta na face di Tino, nhos ten númeru di telefoni, nhos kunpra nhos bilheti, nhos bai tardi sedu mosinhu. Nhos bai tardi sedu pa N ta sta la, kel dia N ta sta la ku nhos, pa na nhos tanbe ki Maria tra nhos ku pó, nhos tanbe ki ta konta mintira, nos nu bai nu tra kumedu konsedju, pamodi kel la é un kusa di Dios, é Dios ki da Tino primeru si album, da-i kabesa pa el faze la Paris, pamodi nho merese, nho bai nho nu abrasa-l. Nhos ta lenbra kel múzika ki kanta Nha Vitória? Múzika ki kada algen ta selebra si vitória. Sô ki gósi monti algen ta krê pintxa-u pa bu ka selebra bu vitória. Má mintira, mosi. Kel kuza ki Deus tene pa da-u ta ben ti txiga. Nhos ka obi kel múzika di tras ki el faze li? Nhos ka ntende? Ami N ta fase vídiu, el ta da nho na ta kusa. El é undi ku ta pensa, bu di pensa. É kel algen ki más bu ta kunfia na el, é kel algen ki ta fase kusa eradu, ka sabe? É kel algen ki más bu ta foka nel, é kel algen ki más bu ta kunfia, kel algen ki más ku ta konta. Pur isu ki N ta fla, mosinhu, nos vitória ki ta selebra é nos. Nhos tudu ki sta na Paris, no nu bai, nhos kunpra nhos bilheti, no bai, no nasedu, mosinhu. Ma tudu, Nelson Cristo, no nu bai selebra e lansamentu di Tino Militina, dia 8 na Paris, na Maison Rouge, e tanbe fladu la ten pisina tanbe, e mosinhu ka di, primeru bes Nelson na diskoteka, kel dia go N ta bua go. Kel dia dja N kunpra sapati propi, sapati N kunpra 44 ki ka ta doi na pe, bon dja N ba munti xou ku sapati ta doi na pe. Minis, sabru dintu Paris, nhos tudu minis. I ta ben ta xa-m ka agradese inda pamodi ka txiga, e ka txiga inda. I nho fika prepa, nhos tudu ki sta na Paris, nhos kunpra nhos bilheti tardi sedu, nhos ta sta, nhos ta entra na Facebook di Tino na plataforma, sta na nunbru di tilifoni, sta entra na kusa di Clarice, sta na váriu, várius pesoas ki sta na Paris, nhos kunpra nhos bilheti. Nho, ma nho ba sedu, ami nho ba sedu. Pamo mi ta sta la ku nhos sedu, N ta sedu pa no pa na faze bunitu, pa na brinka, pa na brinka, pa na silebra no vitória, pa na pa no kanta i pa ka maltrata mudjer, pa no kanta ku Tony Franklin. Zé Spanhol ta tra múzika ke de ta mesmu, sinhor ka da konta? Ke di nhinha, ke ta nha mãe, nha mãe, nha kade, nha Mosinhu mãe é grandi, mosinhu. Mosinhu dipôs tanbe N ten live tanbe pa mi N papia di kes omi ke ta koba na mãe tanbe. Un omi ta sai di dentu paresi mãe ta koba algen na mãe. Mosinhu, no no rupeta, mosinhu, nu ta pode 10 fidju, nu ta pode, nu ta ranja 10 mudjer, nu ta ranja 50 amigu, ma mãe é so un. Mãe ku Deus é so un. Por isso nu ta fla nos tudu, mosinhu, no nu rasa, nu pidi Deus pa abensoa-nu nos vida, ka nu preokupa ku vida di ningen, nu preokupa ku nos kabesa, nu preokupa, nu foka na kel ki nu gosta, nu nu foka na kel kusa pozitivu, ka nu foka na kusa negativu, ka nu preokupa ku vida di kel algen pamodi kel algen la dja ki ta paga fogu é agu, é ka lumi ku lumi. É ka lumi ku lumi, nho kasa ku se modi. Nhos tudu ki sta na Paris, mosinhu, nho bai nho kunpra nhos bilheti. Nho ba sedu, nho ba sedu i nu sta la ta brinka. Ma ami já manhan N ta sta la ku nhos di kel jetu, manhan dja tardi sedu N ta sta, N ta sta la. Pamodi Paris tanbe é nha téra, N ten irmon la, N ten irma la, N ten família la. Nton, N ta konbida tanbe tudu nhas i nhas irmon, nhas irma, nha primu, nhas primas, nhos tudu ki nunka ka oiadu na xou, alguns ki nu ka ta papia. Nos nu bai no na popas nos moku oxi N ten nhas irma, nha irmon, nha primu, tudu N ta kre nos tudu pa nu sta la pa nho ba oia nhos irmons riba palku nha irma Xinha, Kompi ki live sta li primeru bes ki N ta pidi ami é ka mal di nhos ami ami é ka mal di nhos no nos nu nasi na mesmu kiminta ku Fernandi N ta konbida nhos pa nhos bai pa nho ba oia Kuse ki nhos rapasinhu ta fase na duranti kes tenpu ki nu tivi nu ka odja nhos tudu xinha konpi nho bai nhos tudu nho bai nho brasan tudu nhas primu nhas prima ki sta la fransa ki ben di kau verdi ki N ka odja nhos é mas di 30 ki ben nhos tudu nhos panha nhos bilheti tardi sedu nhos bai ka ta da pa N da nhos bilheti pamodi i nada é ka di grasa pamodi nhos sabi kuse modi ami N lebadu pa la nhos tudu ki sta la mas nos tudu nu sta na Europa nu ta trabadja kel la é trabadju di algen é lansamentu di tinu. Nos nu bai, nu bai nu valoriza nos trabadju, nu bai nu ba kanta ku Minho, ba kanta ku Tino, kanta ku Zé Espanhol, kanta ku Wilson di Papo, kanta ku Calito di Mana, nu kanta ku ten ten vários artista, Tony Frank, nu tene so artista bunitu. N ta kunbida nhos tudu, nhos kunpra nhos pasajen, nhos kunpra pasajen nau, pasajen ki ta kunpra mi, pasajen ten tudu kunpradu, tudu kunpradu ya sta na bolsu, kel pasajen ten dintu di obu propi, kel-li ka ta pidi, pasajen ten dintu di obu, kel-li ka ta sai propi. Kel-li é sagradu tanbê. Nha fla nhos tudu, nho kume nho bilheti, nho bai sedu i nho kume nho bilheti trankilu. Nho nu txiga la pa no brinka la Maison Rouge na Paris pa primeru bês ki N sa ta rakatxa kaia riba palku na diskoteka. Nessa di kel jetu, rapasinhu di Kimenta ku Militina dintu Paris. Mosinhu, primeru kuza nu pudi na kurason, nu pudi na kurason, nu gosta di nos kabesa. Ka nu preokupa ku ke kuza ki é di nos. Nu preokupa ku kusa ki di nos, mosi. Pamodi bo ka ta sirbi vitória di ningen. Abo su ka trabadja, ka ta recebi. Bo su ka, su ka ten mudjer, mo ku ta kume kusa dintu kasa. Bo su ka trabadja, mo ku ta feri. Nton pa ke ku ta ku ku ta kre tenta tra vitória di kel otu? Nos tudu no, nos tudu nos é ser humanu. Nos tudu nu sta li pa nu trabadja, pa nu divirti. Sima sta li, si bo, bo, bo ku un algen ka ta da dretu, ka meste fika ta tenta pu kel otu na, na txon. Pamodi ka bo ki paril. Abo bu sabi mo ki si mai xinti dor. Bo bu sabe mo ki si mai ka ti ka ti pa pa da kumida ti oxi sta algen. Ka nu fasi kunpanheru mal mosi, nu nu fasi kunpanheru so ben, nu nu sima sta li. Ami si ami ten algen ki ka gosta di mi, ma N ka ta poi ku bo. N ka ta papia, N ka ta entra na bu live, N ka ta entra na bu sena, N ka ta entra N ka ta entra na nada. N ka ta entra, N ka ta komenta, N ka ta nada. Pamodi N ta fla un kusa, ami N ka ten nada ki ki ba komenta kusa ki bo ta fasi, bu fasi, bu ka fasi, kila bo ki sabe. Ami uniku kusa ki N ta fika tristi é ki N oja un algen ta koba algen pa fasi un mai ta kusa. I bo bu ten mai, bo ka ta fasi di bo. Si bo ta mandan ba fasi pamodi bu ten kuriazi di fasi, ba fasi di bo. Mai ka ta brinkadu ku el mosi. Mai ku Deus é é dos kusa igual. Pamodi a mo não tudu algen na mundu a ki fronta ô nha Deus ô nha mai. Nunka fla ô nha amigu, ô i kasa korda, ô i amanti, ô mudjer, ô mininu. Nau. Ô nha mai, ô nha Deus. Kel-li é un é un palavra ki nu ta limia, a ki nu ta fronta. Pamodi nu ka ta djuda nos mai, pamodi nu ka ta ruspeta nos mai, pamodi nu ka ta ruspeta nos kabesa. Pur menu nu ten ki ruspeta nos kabesa. Mozinho, telefoni ta seka tanbe, N ka ta kume karni, pamodi manhan N ta viaja manhan, N tene manhan pamodi ten un, un makaku beju ki ta fla ma N ka ta kume karni. Mozinho, N tene 14 kilu karni N kunpra, N ten fritadu pa N ba ku el Fransa manhan pa N ba leba pa N leba omi pamodi fladu ma munti omi tanbe ka ta pode pamodi ka ta kume karni. Nho ka sabe kila? Sta munti omi ki tene mudjer dentu kasa ka ta pode tanbe. Bo sta bo bo sta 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 nha amigu li. Sta nha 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 amigu ta na Luxemburgo li. E ten mais di 10 anu ka ta pari. Ta kume so bolaxa. So bolaxa. Ma pronto, se sta na brincadeira. Mozinho, ma ta pa casa. Ma ta pa casa, ma compo nha maleta com nha cenas. Pronto, ta viaja manhã cedo. Nhos ta curti. Mozinho, nhos ki sta na Paris, nhos panha nhos bilhete pa truka un coladeira. Mozinho, ka nhos skese tambe, ma dia 22 de junho, 22 de junho li no tene Leo Pereira na casa, nhos panha nhos bilhete. E tambe 29 no tene no tene no tene homenagem a Catuta Branca lá di Cutelo Saito. E nhos ta bata pra já data bilhete sta disponível. E tambe tem um kusa terra terra. Pa truka un coladeira. Ba pa casa pamodi Ka ta da más di ki si. N ba diskansa bon, N ta Fransa. N ta Fransa i mi N ka ta Fransa ku ku pé fraku nau, mi N ta Fransa pé finkadu. Pedi irmon pista-m luneta i i balansia pa N ba koi mos. Da so pa di oru. Da so pa di oru. Fladu ka trabadja oxi. Mosinhu, ami N ka sta ki dia ki N sta pa N futa, ma ami dia ki N ta futa, N ta futa. Nhos oja so galinha la. Nhos odja so galinha ki sta la baxu la. Oxi N ba kasa ma diskansa manhan. N ka kre fase video manhan kumesa voz dja kumesa pega ma N ta fase xa di birbiaka N ta bibi. N ta fase xa di mosinhu. Kre ir pa nha nu nu invadi mos. Pa nha nu invadi li ka ten kambra mo. Pa nha nu invadi. Mosinhu pensa ma li ka ten kambra. Pa N ta mostra nho kambra li nsin. Mosinhu ka nho skese nhos ki sta na Paris nho ba ta panha nhos bilheti trankilu. N ta fla obrigadu tanbe pa pa nhas amigus ki ba di Purtugal ki ya sta na Paris. Ami N sabe ka mi ki leba nhos, mi N sabe mi nhos xa N ka papia bon, mi tanbe N ten boka lebi tanbe. N tinha so so galinha li. 6 galu ku mas di 30 kapiton. Nhos li un galu branku li nsin, mas un la baxu la nsin. Nhos oia la riba la sta so un. 4 galu, 5 galu ku 200 kapiton so pa e kume. Mo paxénxa propi, si mi era galu, so es ta matadu sedu. N ka ta kre pa mi era galu, mo sinon. Bon gentis, nho fika dretu. Ami sta na pas di Deus, N ta pa kasa, pa antis vos pega, pa N ta levanta sedu, N ten kusa pa fase. Nhos fika na pas. Bo tardi pa tudu algen. Nhos fika dretu.